Mapu maia Samoa i tiute ma galuega o lenei aso. Ua gagaifo le malamalama, ua fotuai mai le pogisa. Ae omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Na ia faia le amiotonu i luma o le Alii, ua ia savali foi i le ala uma o Tavita lona tama, e le i alu ese ai lava i le itu taumatau po o le itu tauagavale. Se i o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Silasila alofa maia le Atua lo matou Tama, a o matou oosi atu le taulaga o le tapuaiga e vivii ma faamanuina ai lou Suafa. Paga lava lea matou te lagona lo matou faatauvaa ma le le atoatoa. Afio mai e ala i lou Agaga Paia, seia faaatoatoaina i matou. Ia faia ai le sauniga nei, ia faia lava ma viiga o lau afio. Lou Suafa Iesu ua matou ole ma tatalo atu ai nei. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi Faitau, Tupu e 2 i lona mataupu e 21. A o le fuaiupu e 18, seia fagata mai le fuaiupu e 2 lona mataupu e 22. 2 le Tupu i lona mataupu e 21, fuaiupu e 18, seia fagata mai le fuaiupu e 2 o le mataupu e 22. O le a ou faitauina na o ni nai fuaiupu. Faafofoga maia, o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Atua. Ua taoto foi Manase ma ona tama, ona tanu ai lea o ia i le lotoa o lona fale, o le lotoa lea o Usa. Ona soloai ane ai lea o Amone lona atalii e fai ma tupu. O le 22 ona tausaga na fai ai Amone ma tupu, ae 2 tausaga na tupu ai o ia i Yerusalema. O le igoa foi o lona tinā o Mesuleme, o le afafine o Asura le Iatepa. Na ia faia foi le amio leaga i luma o le Alii, e pei ona faia e lona tamā o Manase. Ona foua lea o Amone e ana auauna, ua latou fasioti foi le tupu i lona fale. Ona fasioti ai lea e tagata o le nuu ia te i latou uma na foua le tupu o Amone. Ua tofia foi e tagata o le nuu lona atalii o Iosia, e fai ma tupu e sui ai o ia. Ua tanu foi o ia i lona tuugamau i le lotoa o Usa, ona soloai ane ai lea o Iosia lona atalii e fai ma tupu. Ua fai ma tupu Iosia i le 8 o ona tausaga, e 31 o tausaga na tupu ai o ia i Yerusalema. O le igoa foi o lona tinā o Ietita, o le afafine o Ataia le Posakata. Na ia faia le amiotonu i luma o le Alii. Ua ia savali foi i ala uma o Tavita lona tamā. E le i alu ese ai lava ia i le itu taumatau, po o le itu tauagavale. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le faitau ma tatou faalogo i ana Afioga Paia. Tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia malie ia te oe upu o lou gutu ma mafaufauga o lou loto, le Alii e, o lou papa ma le na togiolaina. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua i le tusi sa faitauina, 2 le Tupu i lona mataupu e 21, a o se vaega o le fuaiupu e 26, ou te faitauina e faapea: Ona soloai ane ai lea o Iosia lona atalii e fai ma tupu. O le manatu autu o le lauga i lenei afiafi tatou te mafaufau faatasi ai. Ia e iloa o oe o le sui o lou tama. Ia e iloa o oe o le sui o lou tama. Sa faapei lou tama ua mapu mai i tuugamau? O faapei lou tama o lo oulua faafesagai nei? Ae faapei oe le atalii o le a e sui i lou tama? E mafai lava e se tama sili ona lelei ona fanaua se atalii e sili ona leaga. E mafaia foi e se tama e sili ona leaga ona fanaua se atalii e sili ona lelei. Ae mafai foi e le tama lelei ona fanaua se atalii lelei. E fanaua foi e le tama leaga se atalii leaga. O lo o matua manino i tala o nofoaiga a tupu o Isaraelu ma Iuta lea tulaga. Fai mai a maliu lea tupu, ona soloai mai lea o lona atalii. O lo o i ai faaupuga faapea, a maliu, soloai mai lea o Pai e sui i lona tama o Lafai. A maliu foi Lafai, soloai mai lona atalii o Pai e sui ia te ia. Ua pei o se faasologa ua manaia ma taua, a o le fesili o lo o tuliloa e le autu, na faapei lona tama? Ae faapei lona atalii ua soloai mai? E lua lava mea taua e ao ina tausisia e le tupu o filifilia taitai le nuu o le Atua. O mea foi ia e iloa ai le tupu lelei ma le tupu leaga. Muamua, o le tapuaiga. O le fatu lea o le sootaga o le nuu ma le Atua, e iloa ai le mausali o le feagaiga ma le soli e le tupu ma le nuu o le feagaiga ma le Atua. O le tapuaiga e aoao ai le tausi o Tulafono. O le tapuaiga e faamanatu ai sauniga ma tausamiga e pei ona poloai mai ai le Atua. O le ola tapuai fai mai e ogatotonu i le malumalu, e faamemelo i ai le ola faatuatua, ae tausi ai mea paia ua ofo mo le Atua. A mate le ola tapuai o le tupu, fai mai ua palalū foi lana nofoaiga, ma ua le ogatasi ma le finagalo o le Atua, a ua talalautasi foi le ola tapuai o le nuu. Ae a malu le tapuaiga i le tupu, o le manuia foi lena o le nuu. Lua, o le aganuu a Isaraelu. E iloa ai le va nonofo o tagata o le nuu. E iloa ai lea ituaiga ma lea ituaiga ma lona faasinomaga ma ona eleele. E iloa ai e sii le taua ma e tapuaia le taua. E iloa ai foi le Tulafono e puipui ai le nofo fetausiai o le nuu. A o le faasinomaga lea a le Atua i Lona nuu, e pei ona faataoto mai i Tulafono e 10. Tulafono muamua i le 4, faasinomaga lea i le va o le nuu ma le Atua. Tulafono e 5 i le 10, o le va fesootai o le isi tagata ma le isi tagata, ina ia maua le nofo filemu o le nuu. A mapo ma lelei le ola tapuai o le tupu ma le nuu, ona manuia lea, ona alofa lea o le Atua ma faamanuia, ona manuia foi lea o lana aganuu. Ae a mapo le aganuu ae le mapo le tapuai i le Atua, ona malaia lea o le nuu, O le upu o le soloai mai, fai ma tupu e sui lona tama. E iloa ai le tupu ma lona taimi, pe sa lelei, pe sa leaga. E iloa ai foi lona atalii ua soloai mai, pe sa mulimuli i tulaga aao o lona tama. A o le soloai mai o lea tupu ma lea tupu, fai mai o lo o faamau ai ma le igoa o lona tinā. Lona uiga a lelei le tupu ua soloai mai, ua tau atu ai lona tama ma avatu ai ma le igoa o lona tinā. Ae a leaga le tupu, o lo o i ai tonu ma le igoa o lona tama faatasi ma le igoa o lona tinā. Mavae le tupu o Hesekia, soloai mai lea o lona atalii o Manase. Hesekia o le tupu lelei, o le tupu amio Atua, e savali i luma o le Atua. Soloai mai lona atalii o Manase, o le tupu leaga. Fai mai ua ia nofo ma tapuni faitotoa o le malumalu, ua ia nofo foi ma tiai le tusi Tulafono. Faamauina le igoa o le tinā o Manase, o Efiseva. Mavae Manase, soloai mai lona atalii o Amone e fai ma tupu. Fai mai o le atalii ua sili atu lona leaga nai lo le leaga o lona tama. E le fia savali i ala o le Atua e pei foi ona le fia savali ai lona tama. O lo o faamauina lona tinā o Mesuleme. Mavae Amone soloai mai lona atalii o Iosia. Fai mai na o le 8 tausaga o Iosia, filifilia e le nuu e fai ma tupu. Faatusa Iosia ia Samuelu mai lona laitiiti ma le ola tuputupuae, o se tama amio Atua. Ua soloai mai le tupu sili ona lelei, mai se tama sa fai ma tupu e sili ona leaga. Mai o Iosia lea na ia toe tatala faitotoa o le malumalu ma toe faamapo le ola tapuai o le nuu o Iuta. O ia foi lea na ia toe aumaia le tusi Tulafono ma aoao ma savavali ai le nuu. Mai e leai se isi tupu i tua atu ma luma mai o Iosia e tusa ma Iosia. A o lo o faamauina foi le igoa o le tinā o Iosia, o Ietita. O lona uiga a lelei le atalii ua soloai mai, ua tau atu lava ma le igoa o si ona tama e ui lava ina leaga. Ae ua tau lelei atu ai foi ma le igoa o si ona tinā. Fia ni tamā lelei ma ni tinā lelei ua faatasina o la igoa ona o le atalii ma le afafine ua molia e leoleo ona o fualaau faasaina. Ae fia ni fanau ua faalumaina ona ua molia le tamā po o le tinā i fualaau faasaina. Ua masofa le va faafesagai o matua ma fanau faatasi ma le Atua i tapuaiga faaleaiga. Ua tuusaoloto fanau i le aiatatau, ua vaivai le aoai ma le faatonu. Sa i ai se tasi faifeau toeaina, toeitiiti 40 tausaga o galue i le nuu ma le aulotu. Valaauina e se tasi o aiga na fai a latou saofai, se i susu atu se i fai le lotu. Susu atu le toeaina ma vaavaai, o le tele o nei matai fou o le a fai, e le o i se falesa i se lotu. Fai mai lea o le upu lea a le toeaina, outou iloa o outou o sui o outou tamā. E le galo ia te au le uluai taimi na ou tu eleele ai i totonu o le nuu lenei, ma foliga o nai toeaiina matutua na ou vaai ai, e tautoo lava le savali, ae le misi le lotu i le taeao ma le afiafi. Pe la pe timu, Pe mamao le fale mai le falesa, e sau lava i le lotu. E faamaopoopo i le aufaipese. E le misi galuega fai a le aulotu ma le nuu. E le mafai ona galo. Ua mavae atu ae tu mai pea o latou taimi ma mea na o latou fai. Ae ua ou popole, ua tutupu mai tupulaga e le fiafia i le tapuaiga. Tiga ona sasa le logo i autafa o pu taliga, ae le kea. Mai lea o se upu a le toeaina, e tua i fea lou le kea i le tapuaiga i le Atua. Ua outou soloai mai e fai ma matai o aiga ma nuu. O le matai e manuia ai le aiga ma le nuu, o le matai e faamuamua le Atua. A o le matai e tauvalea ai le aiga ma le nuu, o le matai e tu mai ma le laupapa i luma o lona fatafata. O le soloai mai ma valaauina o i tatou i tiute ma galuega i le Malo, Ekalesia, Matagaluega ma Faalapotopotoga. E mavae atu lea, ae tulai mai foi le isi. O tatou taimi ma valaauina, e iloa ai lau mea e fai. Aua ne i galo, mavae lou taimi, soloai mai le isi e faaauau le galuega. A o lou taimi ma le valaauina ma le mea o lo o e fai, aua ne i galo ia te oe. E matau tagata, e le sepu lava se vae. A lelei ua vivii oe, ae a sili atu le na muamua, ua limu oe. E te le maila i le faitio ma le muimui. Ae aua ne i galo ia te oe, e faafofoga le Atua i le oi o tagata. E lagona e le Atua le mapu i tiga o tagata. O le alofa tunoa o le Atua ina atele, auina mai ai lona alo o Iesu Keriso i le lalolagi. Le lalolagi ua toilalo popo i le agasala, ua ia aoao mai le ala ma le ola e tau atu i le lagi. Ae paga lea, o lona soloai mai ma le talalelei o le faaolataga, ae ua teena o ia. Ui lava ina ia maliu puapuagatia, o le Tupu na valoia, o le Mesia na valoia, ae ua maliu i le satauro e leai sana sala, ae ua ia toe tu manumalo mai. O le faamoemoe mautinoa lea mo tagata faatuatua uma i le lalolagi. O a tiga, o a puapuaga o le soifua auauna, ae o lo o e savali i ala o le Alii, ia tatou mautinoa e fai mo tatou le manumalo i le ola e faavavau. Tumau i le Atua Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pese i le pese 180. 180 le pese, tatou pese ai. Thank. Tatou talosaga, talo faafetai, faatoesega, ma ofo atu nisi o tatou manao i luma o le Atua. Se i o tatou ifo ma tatalo. Matou te viia pea lou suafa e le aunoa lo matou Atua, auā ua o matou talitonu i lou lava alofa ma lou agalelei e tumau pea. E te tausi, e te puipui, e te leoleo i lo matou ola, e te tautoaluaina foi matou i o matou tiute ma faiva. Lenei ua oo mai le pogisa, ua mapu mai lou atunuu i le fitaituga i galuega o lenei aso. Faafetai i lou mana sa e tautoaluaina o latou valaauina. Faafetai i ou aao alofa sa puipui ma leoleo, ua sopo loa ai ni mala ma ni puapuaga. Tele lou tamaoaiga e tele au meaalofa. Faasoa mai ala eseese ua malie o matou loto, ua malie foi o matou manao i so o se ala, i le tino, mafaufau ma le agaga. I le aunoa ona o matou vivii ona o si o matou atunuu manuia ma le toafilemu ona o lou mana agalelei. A matou matau lava ma le alofa i le tele o atunuu ma le mapu i tiga o i latou ua aafia i taua ma fevaveaiga, aemaise o mala faale-natura. Ae ua manuia lo matou nei atunuu ona o lou alofa ma lou agalelei. Manuia o matou taitai, faafetai i lou mana e fesoasoani ma tautoaluaina a latou taitaiga. Manuia foi le galuega a le Ekalesia ona o le mana galue o lou Agaga Paia. Aemaise o tupulaga i tiute ma ala eseese, o fanau foi i aoaoga, ao lava ina matou viia pea lau afio, aua e leai se mea matou te mafaia pe ana le seanoa lou mana e auai mai. Faafetai ona o lau Tusi Paia, e aoao e faamanatu pea mo i matou lou finagalo moni. Le gata ina ia o matou faitau, ia matou lagona ma talia lou lava e fetalai mai. Matou faafetai ona o le mana o lou Agaga Paia e tautoaluaina i matou e le aoga. O lo o sili ona latalata mai taimi o lo matou vaivai ma le lē mautonu. Taimi e luitau ai lo matou ola i mailei ma faaosoosoga a le tiapolo, ana le seanoa lou Agaga, po ua matou toilalo lava ma pauu. Ae faafetai le mana o lou Agaga Paia, faatupuina pea le olioli o matou loto, o le mautinoa ma le faamoemoe, auā ua e saunia mea uma lava. E ala i lou alo pele o Iesu Keriso na afio mai i le lalolagi, ua aoao mai le ala ma le ola. Ua faailoa mai lou malo i le lagi, o i lona maliu puapuaga e le satauro, a ua ia toe tu manumalo. O le manumalo faatasi lava lea ma i matou, pe a moni lo matou faatuatua ma le salamo ma le faamaoni. Tumau atu i lau afio le viiga, le faafetai ma le faamanu, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Paga lava lea le Tama, e tele lou alofa e le liliu lou agalelei, a ua le tusa lava lea mo i matou mo lo matou ola i aso uma. Ua matou le malava e tautino i matou o tagata agasala. E leai lava se tasi ua tonu ma atoatoa e agasala ma sese i matou. O ai ea a matou sulufai ai? Ua na o lau afio o le ola, ua na o lau afio matou te magalo ai. E ia lou lava alofa tunoa e ala i le toto o Iesu Keriso na faamalieina, ia faamamaina ai o matou eleelea ma agasala uma lava. Liliuina ma fuataina o matou tagata ia avea ma tagata fou, fulitua i le leaga, faasaga i lau afio ma lou lava finagalo. Ligi mai au faamanuiaga le Atua, ia e faamanuia i o matou taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia. Na i ai lou agaga i a latou filifiliga ma faaiuga fai, faia ma le alofa ma le amiotonu, e manuia ai ou tagata. I latou o lo o galulue i so o se matata i Matagaluega, Faalapotopotoga o Ekalesia ma Kamupani, ia e faamanuia. Faatumuina i latou le poto ma le atamai. Foai le malosi i le tino mafaufau ma le agaga, ina ia manuia a latou auaunaga e faia ma ou viia. Alofagia tupulaga talavou o lenei atunuu ma le fesouaina o lo latou ola i luitau ma faigata o le olaga. Matou tatalo ia e laveai lo latou ola. Tapue i latou ia avea o ni taitai manuia mo le lumanai, aua lau galuega i le Ekalesia, o nuu ma le atunuu. O ai latou o puapuagatia i mai o le tino, pai atu i ai lou aao faamalolo. O ai o fia maua se fesoasoani, seia e laveai ma faaola. O ai latou o faanoanoa, seia faamafanafana lou agaga. Manatua ma le alofa le lalolagi puapuagatia, ma i latou o lo o fia maua se fesoasoani, seia aapa atu i ai lou aao agalelei. Faamanuia lo matou atunuu le Atua i lou tamaoaiga alaiseese. Laveai mai ni mala faalenatura. Avea lava o se atunuu o manuia ma sologa lelei, ona o lou lava alofa tunoa. Tumau mai luga ia te i matou, luga o lau fanau uma i le lalolagi, lou manuia ma lou filemu le Atua lo matou Tama. E alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, le mafutaga faifaipea ma lou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.